Ngarti, Mak? Sampai ko nak tadanga, Mak. Cilam aja. Jantuang kalau dipiaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masjid Tanah Tabligh Akbar. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Karang Taruna. Kepada Bapak dipersilakan. Telah bekerja keras untuk menyelenggarakan acara ini. Dan kepada pihak baik pelaku panitia pelaksana kali ini. Dan juga para mitra baik itu perantau maupun masyarakat Nagari Baru-Baru Berantai yang telah mensupport secara Ketua Karang Taruna sangat bahagia dan bangga kegiatan PAB ini. Semoga acara ini bisa kita nikmati sampai tuntas nantinya. Dan semoga Ustadz hadir lagi apabila kami undang sekali lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceramah agama dari Ustadz Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sakti. Kepada Ustadz dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang kami hormati para pemuka-pemuka masyarakat, barung-barung lantai, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Ketua Taruna atau Ketua Pemuda, Ketua Mamus, selanjutnya kami hormati para pengurus pembangunan Masjid Nurul Ulum, Barung-Barung Balantai. Selanjutnya kami hormati bapak-bapak beserta ibu-ibu, pemuda dan pemudi, umumnya seluruh kita yang telah berhadir dalam masjid pada malam hari ini. Pertama dan utama sekali, marilah kita semua bersyukur kehadirat Allah Ta'ala karena berkat rahmat dan karunia Allah, malam ini kita masih bisa hidup, masih bisa hadir ke masjid. Yang konon katonyo kini masih corona, corona season kedua, Pak. Corona pertama lagi, corona kedua lagi, kan. Iyo, ambo tadi lai pakai masker, tapi tagak di kakak ambo tadi, yo. Dosa pakai masker itu, angku, siko corona labiah. Ah, ko ado kakak ambo bosan lah. Ah, mako ambo tingga se corona tu situ jo masker. Ah, ibu-ibu masih banyak nan takuik corona, tapi harapan ambo, Bu, ibu-ibu bisa maju ka depan saketek lai, Bu. Ndak nampak bana dek ambo tu, Bu. Itu jauah, ya. Barisan depan aja, ibu, kalau bisa. Kok nak pematian mic, Bu? Ah, mati mic, kan? Cubo yang ibu-ibu saja, agak maju sedikit, ibu-ibu. Tadi dek protokol yang perempuan, maleh je mau maju, kan? Ah, ke ibu yang sportif, Pak. Ko dulu masuk sarugo nanti, Bu. Lin. Lin, yang anok tu saya tu tak ngerti tu. Yo, mangaji ko samo jo urang manggaleh tu. Kalau urang jauah-jauah se, Pak, awak maleh mangaji, Pak. Awak galeh urang jauah-jauah se, tak batuak ka mambali, deh. Kalau apak-apak lah, rami apak-apak. Ko ibu-ibu saparuah apak-apak tu je. Oke, Bapak Ibu, mari semua kita bersalawat kepada arwah junjungan alam, yakninya Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kita cukupkan sedemikian. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, in taqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kecek Tuhan, wak, eh. Kecek Tuhan tu, wak. Lai tarang, Bu? Kalau di balakang, lah tarang tu, Bu. Apo, nyo ado lo nan buliah tadanga di urang lua kaji ko, mah. Ado lo ndak buliah tadanga di urang. Kalau pakai mic sajo, wak, tadi tadanga di urang lua bagai. Tapi kalau lai ado nan buliah kaji ko tadanga di urang umum, ado nan ndak buliah tadanga. Tu mangko dalam Islam tu ado duo, dah. Ado lahia, ado batin. Kalau nan lahiriah, sarolah urang tahu, Pak. Tapi kalau nan batin, ah, tu dalam ado dia, Pak. Tu mangko musuh ibu, mangko dia. Makan, Pak, lai. Ah, ko iko lah, Pak, kalau makan. Tapi kalau iko, Pak, anu caro mamakan tu sumbek muncuang, ya. Silakan, apak-apak, ibu yang anu lah ado hidangan, silakan dicicipi. Tapi jan sampai abih ko. Wah, tungkuihan ko, jadi makan lo ko. Nah, dah ko dek nyuruh ko, agak dimakan di tungku-tungkuihan. Nah, kato Allah dalam Al-Quran, "Wahai orang-orang yang beriman," itu pasti kita, seluruh kita yang mendengarkan suara kami di mana saja Anda berada. Kito diimbau dek Allah melalui Quran, "Wahai orang-orang yang beriman, sempurnakan ketakwaan kepada Allah, jangan mati sebelum Islam sempurna." Nan agak barek tu, Pak, jan mati sakali. Jan mati tu, Pak, maksudnyo. Ni ngarti, Mak? Sampai ko nak terang, Mak. Cilam aja. Jan tu kalau di Piaman jangan. Samo sih, boy. Jan mati sakali, apak? Apak lah mati? Alun. Allah, yo, ado sakolah mati panah. Ai, lamo gaul je, kan? Nan agak barek tu sanak bapak-bapak itu, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kok agak barek apa? Jangan kamu mati sebelum Islammu sempurna. Diliek kini ko, Pak, masyarakat dunsanak awak di Baruang Rantai ko, mati di takana dek, Pak. Kadang-kadang tarakhir rayo dah mati. Mak lah bara umua ini, Mak? 70 lah. 20 Kalau 70 tu, mah, sabananyo lah mati dek tu, mah. Sabab Nabi awak 63 umurnyo, Pak, nyo lah 70, alun nyo mati lai. Mati lah lai. Alah, Allah. Ah, lu bagarah, Pak. Dia tersinggung, lu, Pak, lu bagarah. Kalau jangan kau juga, ya. Lah, jadi kaji kita, Bapak, dalam rangka, yaitu halal bihalal di malam hari ini, kaji kita duo sajo, Pak. Yang pertama sekali, kuatkan ketakwaan. Yang kedua, siapkan diri untuk mati. Siapapun kita, ko kami mudo lai, Tuanku. Jan sampai dah. Kadang nan mudo tu mati dulu, Pak. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo hujan di tangah ari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun balaki. Kalau babini padusi apak tu, kalau laki-laki, kalau padusi sabalun balaki. Lah, jadi kito buka dulu pertamo, Pak. Yang pertamo sakali kaji kito, ittaqullah. Sempurnakan ketakwaanmu kepada Allah. Definisi takwa adalah orang yang takut kepada Allah, nampak mangarajokan nan disuruah Allah, dan nampak maninggakan nan dilarang Allah. Baa dunsanak ambo siko, nan disuruah Allah lai bakarajoan? Ibu aniang je lai bakarajoan? Lai nampak jo ambo lai? Lai bara nampak dek awak? Ciek nampak duo. Kalau lah duo-duo bantuak e beko nyo, ah, pulang lai. Alah tu Tuanku lah duo-duo, Tuanku nan caliak. Tapi kok lai ciek jo nampak lai, alun baa bana awak di belakang. Yang disuruh Allah dikarajoan, nan dilarang Allah ditinggakan, itu takwa. Kaji partamo dalam Quran itu, Pak. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil, takwa. Definisi takwa tu mangarajoan babarapo suruah Allah, maninggakan babarapo larangan Allah. Nan disuruah Allah dikarajoan, nan dilarang Allah lah ditinggakan, anda takwa. Kini kan iko nan maleh, Wak. Nan disuruah Allah tu maleh, Wak, karajoan e. Nan ditagah Allah tu lasuah. Caliak aja, Pak. Bagunjiang dek induak lasuah. Sampai kini ado namuah banti tu. Baik, Ibu, sadang bapuaso, patang ado bagunjiang. Sadang puaso bagunjiang lai? Indak. Kini lah rayo ari, lah mulai bagunjiang. Alah. Jujur ibu-ibu ko. Wakatu puaso bagunjiang wak indak. Lah rayo bagunjiang, mulai gunjiang lai. Alah, lah mulai. Amak apak je lah, kan, ni. Kalau laki-laki, bapak ibu lain lo, kalau bagunjiang dak sato je, ni mota masalah. Bajudi, baboa, batetalue. Lah, iyo lah, suah. Kadang-kadang babi kan makan lagi. Ah, Pak Haji, Pak Haji dah tahu, tahu, tahu. Walah, Haji. Kalau lah, kami lalu haji ko dah mana ko dah? Ko dah lah, dah lah bakopiah haji ko, babana ko, sagalo pepek ko, ah. Kalau bakopiah haji, tanggaan kopiah main. Apa bini Ustaz, ah? Baba. Lamak bini tu. Lamak bini. Ah, ko kakak ambo sorang pemain lah. Apa suo surang lah. Lamak bini. Gigi. Dia kalau kuat, tanggaan kopiah haji ko. Jadi itu lo dia laki. Dia kuat, dia, dia. Haji den ko lo. Dia haji ya, haji kanak kandun namo e. Haji alah ka Makkah. Alun, bego apa? Lah, oh, itu Tuanku. Karano kito akan bertanggung jawab, Bapak Ibu. Semua yang kito karajoan di ateh dunia akan kito tanggung jawabkan di hadapan Allah sebentar lagi, Pak. Awak ndak ka lamo gai di dunia ko, Pak. Mak lah 70 dah. Ndak lamo gai tu, Mak. Pak Ji lah bara umua kini? 8 tahun. Pendek lah Pak Ji, deh. 8 tahun umua ko, putiah ko, ya. 80. Ayo, ayo, lah tinggal lah Pak Ji ko, pada Pak kira. Pak 70 lah, dia lah 80. Ndak lamo lah tu lai, Pak Ji. Samo Kadang-kadang lah kami saponyo tu Angku, nyo anok sajo. Ado lo tu, Pak. Lamo awak manyaponyo, dari mau ni tadi ko. Aniang aja. Iya, iya, muncul paja di antara setan. Kau jumpa apa? Kenapa je? Di mana tadi ko? Ah, kalau anok sajo jadi sapo, Bu? Anok sajo jadi sapo? Ah, bisuak lah ko nyapo je. Oi, kolera. Bano sajo kau, udah nampak dek kau urang sajo kau, wah. Gua cakap lah, wah, kau tahu. Tambah gadang bala dia tu. Jadi, kalau awak lah manyapo baliau, Pak, awak lah manyapo baliau, ibu-ibu, ndak amuah nyo manjawab doh, Pak, masalah tu ko. Kalau dia tidak jawab, maka sabalah bakeh awak lah barasiah, gitu. Sabalah bakeh awak lah barasiah, sabalah awak jo si kua ko ndak bakasapon. Sia namo paja ko? Ah, mineral le namo. Si Mira, mineral. Mineral. Si, apak mineral macam, Pak? Ni bisa dek Pak nyebut mineral. Gigi aci. Bali lagi palsu ni, Pak. Patang ko banyak gigi mau Pak Padia aja. Ayo, Ji, tu, Pak. Ayo, Ji, kau mudo-mudo gigi. Pasang lah, Kak. Maaf, Pak, maaf, Pak, Pak. Ah, kiro lah disapo si mineral ko. Dari ma mineral tadi ko, aniang sajo nyo tahu. Bagian ka awak lah barasiah. Bagian mineral ko tingga, Pak. Ibadah awak lah ditarimo. Ibadah baliau yang tidak diterima. Kalau awak lai amuah, kadang-kadang awak ka mampartahankan ego awak lo. Waden lo ka manyapo dulu, yo alun lai. Kan iko nan paliang masalah di kampuang. Apolai awak urang Minang. Awak urang Minang ko ego awak tinggi, harga diri awak mahal. Waden lo ka manyapo dulu indak. Samantara kita sudah minal aidin wal faizin. Aid artinyo kembali. Kembali kepada kesucian. Basobok urang minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan jauhi sagalo nan dilarang Allah dan karajokan sagalo diperintahkan Allah. Selesai tema pertama. Pertama, yang kedua, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati sebelum Islam sempurna. Artinya apa? Artinya kita harus menyiapkan diri sebelum mati, Pak. Amuah ndak amuah, suko ndak suko, katuju ndak katuju, namun awak tetap pasti mati. Ko ndak bagogo doh, dah. Udah bara lah 45 umua. Alah, kan? Lah 48. Lah 50, tu mudo tu. Awet muda lah. Lah 50 umua dah. Kalau ambo 43 dah. Ambo lahia tu 78, masuak 43 umua. Kalau kito ka mati, mati tu bahaso baru-baru bantainyo, Pak Ibu, pulang kampuang. Kampuang kito sabananyo di pemuda ndak siko doh. Ndak di pasisia selatan ko kampuang awak doh. Ndak di Minangkabau ko kampuang awak doh, Pak. Ndak di Indonesia ko kampuang awak doh, Pak. Kampuang nan sabananyo lah di akhirat. Tu kampuang awak sabananyo. Tando ndak kampuang awak siko, tando itu ko. Ndak ado urang nan lamo tingga siko. Ndak ado urang nan lamo tingga di Teduya ko doh, Pak. Sabanta jo, Pak, 70, 80, kadang 50, tibo lai ka mauik. Ah, kau baju apa sedang dicari-cari ni? Samo awak jadi bapak. Walaupun kito mudo nan, adiak-adiak kito dicari malaikat juo je ko. Asa basobok dak ado doh, Pak. Walaupun ko ado nan, Pak, anak apak tentara, eh. Sadangkan amak Jokowi mati juo dah. Li presiden anak mati, eh. Soeharto presiden mati. Awak apo awak? Awak dusun je ndak, apak dusun? Ndak kan? Jorong je ndak pakai awak doh. Kan sagalo malaikat dilambuik je, yo, eh. Nampak yo siko tingga je deh, Pak Gomez. Ah, di baju dah, eh, ngamok yo, sudah biar lah. Nah, lain pulang, oh, ndak, ndak. Nah, kalau kampuang awak di akhirat, kito pasti pulang. Ah, ka kecek urang Minang, satinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubang juo. Ndak ado indak tu, Pak. Salamo awak iduik, tetap kito mati. Kalau pulang kampuang ko, Pak, awak marantau ka ateh dunia 60, 70, 80 tahun kito marantau ka atas dunia ini. Kalau pulang marantau, pasti bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Cubolah ibu-ibu, kalau pulang dunsanak awak dari Medan, dari bawah ibu? Salah. Salah. Kalau pulang dunsanak awak dari Pakanbaru, dari bawah? Nah, ni, kalau pulang dunsanak awak dari Padang, dari bawah? Buang. Kalau pulang awak di dunia ka akhirat, awak bawa? Lamang apo? Mano lamang? Eh, buah siang-siang jadi. Apo ko sabuik amal? Kacau kok lamang je boleh. Lamang deh, pulang ka akhirat ikuik lamang. Mako deh tak lamang. Berarti ibu-ibu, bapak-bapak di sini tahu bahwa kita kalau pulang ka akhirat membawa amal. Suportif saja dulu. Andai kato bisuak awak mati, alah cukuik nan ka dibawa, Bapak Ibu? Oi, kalau bisuak awak mati, lah cukuik ka dibawa? Alun lai, alun lai. Ah, jan mati sakali. Doso indak mangaji indak, ai inyo yang mati dulu. Cubo agiah namo dek Pak, ndak sumbayang, ndak poso, mati, matian namo itu karuah tu. Matian namo itu, mati anjiang ah. Sportif lah urang. Iyo, batua lah. Ndak salah lah, Pak. Ndak ado sumbayang, ndak ado puaso. Artinyo mati. Kan iyo samo di sampai udah tu je. Mati anjiang batua itu. Nan heran awak di udah akan masuak sarugo lah rencana itu. Aja ndak salamaik. Sarugo ka ma wak? Bayang indak, puaso indak tu sarugo lah rencana. Ati tikai karajo, eh. Tak bisa, Bapak, tidak sesuai dengan situasi dan kondisi. Maka, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, mari kito tingkekkan amal saleh kito, Bapak Ibu. Kito di Indonesia ko lah sanang, Bu. Ka masjid aman, lampu tarang, musajik rancak. Caliak tu sanawan di Palestina, dia kecek ibu sekretaris tadi. Di Palestina mah, ka musajik jo angok. Sadang tarawih ditembak urang Israel. Urang Israel tu apo lah ganti mobil saja. Kadang pikir-pikir Israel tu dia ayo bahayo saja. Tapi itu adalah apa, tak buah mambunuah Israel, itu adalah bunuh dia tiba-tiba. Urang Israel tu samo jo pianggang, awak basabah, ado ambo pianggang. Ado bunuah pianggang, ado. Supayo tajua racun pianggang. Caro tu. Di jaman gilo urang Israel tu, cuma walaupun bagaimanapun, beko terakhir, kito doa ka Allahumma a'izzal Islam, wahai Tuhan, tolonglah bantu, tolonglah kuatkan, tolonglah hancurkan Yahudi dan menangkan Islam. Amin, ya Rabbal. Tapi Tuhan lah mangecek Al-Quran, Pak, sampai hari kiamat. Namun Yahudi jo Nasara lo kan pernah sanang ati mancaliak awak, Pak. Oh, silahkan Islam, tapi pakaian kafir. Caliak dek, Pak, urang Islam kini, Pak. Nan dipakai kini di adiak-adiak awak nan gadih-gadih tu, Pak, pakaian non muslim. Dicaliak e dalam TV, Dewi Persik, pakai baju sampik jo warna gancak tu. Ambo kadang tak kenal jadi apa. Yo, apak lu tantu deh lah. Padek e sado itu, Pak. Dicaliak dari muko sabana bakelok-kelok. Kadang-kadang taman muko tu. Inyo Dewi Persik tu, Pak. Dewi Persik, Inul. Inyo bintang film. Tu mangko rancak bapakaian model tu. Awak urang pasisia ndak bintang film, dipakai tu bantu antu. Iyo ndak pakaian awak, inyo kan pakaian awak dipakai rancak, Pak. Awak lah tuo, pakaian awak pakaian urang tuo, rancak tu, eh. Ko angkek ko dipakai lo sawah sampik. Ah, katiak eh lah bakarunyuik. Eh, lah bakarunyuik lo sikawan tu, eh, la ilaha illallah. Alah, jadi Yahudi tu, Pak. Biar dia beragama Islam, dia juga agama namo itu, Pak. Aja lengah-lengah je, Pak, tu. Azan urang taruih ni. Aduh, iyu. Ah, tu juo beko deh, makan babi cek kawan. Urang bakora, kadang lah ado lo aka, lah babi dimakan kawan, eh. Ah, taruih lah. Taruih je lah. Ah, model. Ah, dah babayia nan kalah, kan dak ado ateh. Lah jaleh paja kalah. Suruah lo mambayia, kan dak ado utak awak tu. Nyo kalah, Pak kalah tu mambayia lo. Kan dak ado raso. Kalau urang punyo raso, nan manang nan ka mambayia nyo. Kan dak, paja lah kalah, suruah lo mambayia. Ah, nasib, nasib. Ah, jadi dak ado ancak tu, Ngku. Manga dak ado tu, Ngku. Bajudi dak buliah. Bakora tu, Ngku. Silahkan gak saketek. Nyo haram tu, Pak, haram saketek. Ndak amuah ditunjuakan doh, Pak. Kurengkang sangaik. Ado, awak ado mintak lahia ka di ama dulu doh, kecek. Ah, urang itu. Kalau dapek payah, inyo bansaik miskin, eh. Amun ado mintak lahia, baru ama, manga lahia tu. Astagfirullahalazim. Ini anak dikhawatirkan ado apanyo yang mamakan barang nan haram, ado suami ko mamakan riba, atau mamakan korupsi, ado mamakan, oh, ado makan hak urang lain. Terakhir, Bapak Ibu, karena waktu kito lah laluik bana, maka terakhir, sabalun mati, barasiahan diri dari doso. Ambo yakin dunsanak, sagalo awak nan hadir ko ado badoso. Ba kiro-kiro Bapak Ibu ado badoso? Tu baduo sajo, ado badoso? Jan mati sakali sabalun doso abih. Lai awak banyawa? Badoso. Nan katigo, doso hati. Lai awak bahati? Badoso. Doso tubuah apo tu? Pa dateh pa, siak dateh siak. Pa. Yo, nan kaduo doso nyawa. Doso nyawa namonyo sin bawasi, ra bawariak, si. Nan katigo, dosa hati. Nama dosa hati? Mim dapan mu, nun dateh na, pa bawapiak, muna. Nan tigo ko, Pak, akan mambuek kito kekal dalam neraka. Ado pasiak, ado siriak, ado munafik, yang tiga ini kekal di neraka, Pak. Abihan doso ko, Bapak. Baa caro maabihan doso nan tigo ko, Bapak? Tigo, kito ulang pulo. Bapak Ibu, karano dunsanak kito dapek musibah di negara Palestina, khususnyo pejuang Hamas, digempur oleh Israel. Kadang-kadang ado agak 10, 20 bom atau rudal nan dikirimkan ka Hamas. Iko kito sabagai urang Islam sadunia, khususnyo barang-barang barantai Pasisia Selatan, mamintak kito ka Tuhan, badoa kito kapado Allah sanak. Kalau nagari kito, yo lah Yaman ko dah. Tapi nan baliau sajak liak nan ketek-ketek tu, bah, manangih, merintis negaranya, masjid sucinya dalam keadaan wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Lantuangkan ayat tasimang ka turun. Mohon maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, Bapak Ibu. Lai bakah maafan awak sadonyo, Bapak Ibu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin hari sudah malam dan berakhir jugalah acara kita pada malam hari ini. Jangan lupa support channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Irlan hebat.